Hello, an dam hna maw? Tuzaan zong Lungmili Ministry min in nan kut kan in tlaih hna. Tuzaan caan thiang tiang, tuzaan uh, tuzing, tuzaan atu atu caan tiang Bawipa nih a kan zaangfah i uh, hika zawn hmun ah ka pa uh, Even AB Zota he biaruahnak caanṭha a kan pe rihtu, a kan hlan rihtu kan Pathian si caah kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Cun Bawipa cungah kan i lawmh bantukin hika zawn ah ka pa cung zongah kan i lawm tuk timi kha uh, van chim ka duh. I uh, tuzaan zong uh, nizaan bantuk khan uh, ka pa nih uh, caan kha tam deuh van lak te lai i tatakhannak deuh khan a kan kalpi te lai. Cucaah atu kha uh, Baibal ca caang khat kai thimmi Baibal ca kha caang thum a si i sau nawn in ka vun rel lai i mah khakha lungsau tein rak ka ngaihpiak law mah dih in khan kha Baibal caang ka vun rel dih in khan ka pa nih khan thla kan campiak te lai i takhan caan kan thawk te ko hna lai. A pakhatnak ah Mathai thawngṭha pasarih a hme pasarih khan ka vun rel lai. Hal u law an in pek hna lai. Kawl u law nan hmuh lai. King u law innka cu an in hunpiak hna lai. Zeicahtiah a halmi paoh cu pek an si lai i a kawlmi paoh nih cun an hmuh lai i a kingtu paoh cu innka kha hunpiak an si lai. Nan fale nih changreu an in hal hna tikah lung a pemi nan um hna maw? Nan um hnga maw? Nga in hal hna sehlaw rul nan pe hna hnga maw? Hi tluk in nan ṭhalo ko nain nanmah hmanh nih nan fale kha thil ṭha pek nan hngalh ahcun vancung i a ummi nan Pa chinchin nih cun zeitluk in dah thil ṭha cu a halmi kha a pek chinchin hna lai. Mi nih ka cungah tuah hna seh ti nan duh bantuk khan midang cung zongah va tuah ve u. Cun Matthai thawngṭha a ngan paruk a hme 30 thum kha ka van rel chap lai. Atu nai i Matthai pasarih a ngan pasarih chung i hal u law an in pek hna lai, kawl u law nan hmuh lai, king u law innka cu hun piak nan si lai timi te kha ka hin Matthai a ngan paruk a hme 30 thum ah. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Kawl a kan fialmi cu Matthai thawngṭha a ngan paruk a hme 33. Cu dih in cun hal a kan fialmi cu Luka thawngṭha a ngan 11 a hme 13 ah ka vun rel lai. Hi tluk i nan ṭhalo ko nain nan fale kha thil ṭha pek cu nan hngalh ahcun vancung i a ummi nan Pa nih cun amah kha Thiang Thlarau a halmi cu zeitluk in dah a pek chinchin hna lai, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka Pa, thlacam ding kan in sawm. Kha thlacam u sih. Bawipa a nungmi Pathian, tuzin tuzan zong hi camṭha na ka pek ṭhan i nangmah thlarau he hmunkhat tein komhnak, fellowship-nak caanṭha na ka pek ṭhan caah na mi zungzal i ṭhat um ko seh. Amen. Bawipa, hi ca ka thawn ca lai. Caan ka thawh ka tein Bawipa nangmah thlarau he umpinak kha um sehlaw, caan a lai a dong tiang Bawipa tuhin ah biahalnak te hna, tehte khan te hna ka ngeihmi a ngaihtu a chimtu vialte cungah Bawipa nangmah thlarau nih lam hruai ko sawh tiah cu vialte cu thihnak teitu thanmi Nazareth Jesuh min thla ka cam Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk ka pa. Nangmah nih caan va kan lak piak ko law. Sia cun atu ai chairman pa nih bia Bible caan a relmi kha bia halnak ka tuah tuah lai pakhat. Bawi Jesuh nih hal law a halmi paoh cu pek si lai ti si cu. Na hal ahcun na hmuh lai ti si. Amah hal law timi kha zeidah ka hal lai? Zei kong dah hal aw chim ti kha atu Bible a relmi chung kha biahalnak pakhat ka tuah tuah lai. Hal law cucu na hmuh lai. A khimi paoh nih cu innkhar cu hun piak a si lai. Ahodah a fa cu a fa nih lung kha nga a hal lio ah ahodah rul pek lai? Thlan a hal lio ah ahodah lung pek lai? Nanmah misual hmanh nih na fale hna nih thil an i hal tikah a ṭhami cu pei na pek cu ti. Hal law na hmu lai timi bia hi Jesuh nih Matthai ah a um, Mark ah a um, Luke ah a um. Hal law na hmu lai timi bia hi zeidah ka hal lai? Ka hal lai i zeidah ka pek lai ti kha biahalnak pakhat ka tuah tuah lai. Kha a ngaimi hna kha pakhat pahnih ka chawn tuah u law. Ka hin Biak Ṭha Khun nih Thiang Thlarau hal u a ti ko he. Thiang Thlarau hal ding. Ka hin thawngpi nih Thiang Thlarau hal ding ti. Aw, si ka lawm. Hi mi tampi nih hal law na hmu lai timi bia hi vawleicung chawva te hna le taksa damnak te hna le kanmah herhbaumi fimnak thiamnak te hna lei zong kha a chim tawn. Amah bia hi cu a dik ah Jesuh nih a chim duhmi cu a dang lei ah thil harnak ko harnak ko si lo ee. Thiang Thlarau a halnak Pentecost Thiang Thlarau harnak ko kha a si ee ti kha Jesuh amah nih kha a chimmi si. Kaa lawm. Asiahcun a pahnihnak ah atu i chairman nih a relmi Matthai paruk 31 i pathum tiang ka herh tikah zeidah ka ei lai, zeidah ka din lai, zeidah ka ai lai ti kha phan hlah u. Hi cu Pathian a thei lomi hna nih Jentail pawl Pathian a thei lomi hna nih a lungre a theih tawnmi si. Nanmah Vangcu khua i ummi na pa nih nanmah caah a herh vialte kha a theih dih ko. Cucaah lungre theih a hau lo. Nanmah tuah awk cu Pathian pennak le a ram caah hmasa bik i tuah u. Cu hnuah nanmah herh bawmmi vialte kha Pathian nih a pek hrimhrim ko lai a ti. Pathian pennak le a ram caah tuah hmasa u ti hi zeidah a si lai? Mah kha biahalnak pahnihnak a si lai. Pathian pennak le a ram caah tuah hmasa ti hi zeidah chim ding a si lai? Kha a kan ngaitu Pathian a pennak le a ram caah zeidah tuah hmasa a kan fial? Zeidah a pakhatnak ah a kan fial timi kha Baibal cacang zong in siseh, cun atu bantukin Luka a ngan 11 a hme 33 chung i Thiang Thlarau hal ding timi bantuk khan atu nai ka pa nih a kan halmi kha si i ka hin comment te khan va kan let u law mah din khan ka pa nih a kan kalpi dan hi a ṭha tuk hi. Ka hin Biakṭha nih midang caah nun a ti. A pakhatnak bik ah A me dang ca nun ti. Cun dang te khamnak hmuh hmasa, hrin ṭhan hmasa, Thawngpi nih khamhnak hmuh hmasa le hrin ṭhan hmasa a ti. Cun Ngunza nih mah mah zum si lai ti ma si mi hihi ka van fiang deuh lo ee. Nan leh lo cun keimah nih ka leh lai hih. Ah, fawi ah mah vial kha kan lehmi si le ka pa. Ah, a pakhatnak bik ah kawl hmasa u timi cu amah zumh ti si, amah zumh. Ah, pek a kan fial, amah zumh cun pek a kan fial. E kei nih kan leh duhmi cu ah, Mathai a ngan paruk a hme sawm thum thum kha zeidang vialte hlan ah Pathian pennak le dinnak kawl hmasa a kan fial. Mm. Amah kong cu a tu na hmu lai. Na dihlak kha a tu na hmu lai i phum ah kung thui na hmu kho lai lo. Mm. Zeidah ti ahcun Jesuh nih kha Mm. Hi Matthai a ngan paruk a hme 31 kaa thawh si ahcun cucaah cun khuazei in dah ka ei lai, ka ei awk, ka rawl cu ka hmu lai, Mm. ka din awk cu ka hmu lai, Mm. ka hninpuan cu ka hmu lai, Mm. tiin retheih i um hlah u, a ti si. Mm. Cucaah hi kong hi kanmah zumtu zultu tampi nih a chim tawnmi keimah ka theihmi cu Pathian he kha i pehtlaih hmasa, Mm. Pathian khamhnak kha fiang hmasa, Mm. Pathian thlarau he mita ya phawt chin sual chimnak kha ni hmasa. Cu hnu ah cu nanmah chan na herh mi vialte kha a pek lai ti kha tam deuh i chim ka theih. Mm. Amah kha a palh rua lai, a palh lai. Mm, mm. Jesuh nih a chim mi kha si lo. Mm. Zeicah ei le din ca na lungre a thei? Mm. Zeicah pon ca na lungre a thei? Mm. Hi Pathian a thei lomi Jentail pawl nih a lungre a theipimi cu nanmah cu na hal hlah, na kawl hlah, Pathian nih a dihlak in na herh bak ti a thei ko. Nanmah Mm. tuah cu Pathian Mm. pennak ram caah pek hmasa u law ti. Mm. Pathian pennak ram caah thil pek Mm. na hi pek pek hmasa u law. Mm. Nanmah herh bang vialte cu aa pek tha lai a ti. Mm. Amah bia hi mi tampi nih ka cawnpiak tiah ka palh a si. Mm. Pathian pengnak le a ram caah ti hi khamnak kha si lo. Pathian Mm. pengnak le a ram caah ti hi phaya takhi na nga do ni phiamo chitia do ku sei so siaba kol ni ti. Mm. Amah kha Pathian phaya takhi na nga do ni phiamo chi tia do ku sei so siaba Pathian pengnak le a ram hi hmasa bik kawl ti hi cu khamnak le kha a kal tuk lo. A chim duhmi cu na thil na pek lo caah na lungre a thei. Zeidah ka ei lai, zeidah ka din lai, na lungre a thei peng. Na pe chang lo caah, na pe duh lo caah na lungre a thei peng. Pathian nih na mah caah cu thluachuah pek awk a duh ko. Na re bawm i a um ti a thei ko. Na mah lei kha na chan bawmhnak cu Pathian pennak le a ram caah pek hmasa lo i na um caah kha na re bawm kha a tlamtling kho lo ee. Cucaah Pathian pennak Pathian pennak le a ram caah hi hmasa bik ah thil peknak hi Pathian kan tuah. Amah tikah kha nanmah na re bawm vialte kha Bawipa nih aa pek thiamthiam lai ee ti kha Jesuh nih a ka cawnpiak dingmi a si ee ti kha tlawmpa ka chim duh si. Amen, amen. Ah, mah kha. Mm. Pathian kha pek hmasa law. Mm. Pathian nih nanmah hermam vialte kha a pek hna lai a ti. Cucu cu Bawi Jesuh nih ram ah kha crusade a tuah ka ti ko lai ta. Kanmah atu i Laiholh tu ram ah kha crusade a tuah i mi tampi nih a ra i chun ram a si ta kha ramlak si ta kha zeihmanh nih ei awk la awk kha a um lo. Cutikah lamkaltu hna nih kha Jesuh kha a chim, Bawipa, hi mi zapi mi tampi si i hika cu rawl a um lo, lak awk a um lo, a rawl a tam ca. Cu zeiti khawh a si zongah hi vialte hna khua lei ah kha kalter hna law ei le ding hmasa siseh, rawl hmasa siseh, a hnu ah a ra than ahcun a tha lo maw ti kha a chim. A chim tikah Jesuh a zultu hna hi a za thu kha ka hal hna lai. Anmah ko ka chim hna. Bawi Jesuh a zultu hna hi 12 a si. 12 chungah hi a lo musa a phoih ka ti ko lai ta. A lo musa a phoih hi panga um. Pasarih cu a chimpai a chimpi cu panga um eh ti. Panga hna cu aho dah ho dah si lai? Ha van ṭial phot u law mah din khan kan a bawm cio te hna lai. Keimah keimah nih direct kan phit ahcun ṭha la lo. Van nolh ṭhan ta, van nolh ṭhan. Oh. Oh eh, Bawi Jesuh Panga panga. A vei kha panga an um ti si khi a hlei khun in mu a zultu ah khan khongsawng panga he minung 12 lak ah khan khongsawng deuh hi panga an um ti si. Hruaitu deuh ka ti la. Bai bai khongsawng deuh dah bai nih kanmah lei zong kha uma pine a si cu MLA thim a um. MLA kha pine pakhat ah pahnih pahnih a thimi Hakha cu minung 18 a tling. Minung pakua. 18 a tling tiah kha vuanci phuah kha pasarih thim tha a si. 11 cu a thim pai ta. Vuanci a phuah kha pasarih lo kha 18 ah kha vuanci a phuah kha pasarih a thim. Cu bantuk i Jesuh a zultu hna hi 12 a si ko nain 12 lak kha Jesuh nih kha panga lalong kha a lo hmasa phua a thim. Pasarih khi cu a thim pai si. Mah a lo hmasa phua Jesuh nih rian a ngan deuhmi a lo hmasa phua a chiahmi panga hna kha ahodah a si lai, ahodah a si ti kha na ka chim lai. Ahodah a si na chim lai i cu hna ka hal tha lai. Peter, Johan. Pakhat, pahnih. Ah, Johan, Judah Iscariot na cu sila lo eh. Peter, Johan, Judah Iscariot, James. Okay. Iscariot tu a lo. Ah? Iscariot tu a lo. Se Judah Iscariot hi chai tal kho lo, se kho lo mi se. Khai ke Peter cu a hman sa. Andrew. Johan cu a hman. Ah, Andrew. Andrew a hman. Ada Andrew a hman lo. Andrew hman lo. Peter no Andrew a hman hman. No, Andrew hman. Peter, Andrew, James, Jones le James, John le Philip. Thomas. Philip a hman. Philip hman ahcun a hman ca. Peter, James, John le Thomas Philip le Andrew. Pali cu hman ca. Peter le James, Johan le Andrew le Philip a hman ca pakhat a hau. Andrew. Andrew din chim ta ta. Peter le Andrew. Peter, Andrew, James, John le Philip. John le Philip a tel pakhat a bau rih. James, John a naupa James kha. Oh, ma ma Johan nau James. Ama panga hi alo mu a si. Cu lakah ahodah ukatha a si? Ahodah tetra a si? Ahodah pakhat ka pa mi mu. Ahodah tetra a si? Cungah ahodah finance a si? Ahodah tika kiban ka palh mi cu Judah Iscariot aa tel lo ka timi kha ka palh a si. Aa tel si. Judah Iscariot kha aa tel ve si. A lo musa pha kha paruk si. Paruk lak kha Iscariot kha aa tel ve si. Kiman ka palh. Judah Iscariot kha paruk si. Paruk lak kha ahodah ka thah a si. Ka sorry sorry. Pasarih a si pasarih. Alo masau pha kha pasarih si. Kiman ka palh lucky seven. Jesuh nih Bible kha ka dawt lo ta ka ngai thiam lo. Jesuh nih minu 12 ah khan lucky seven in pasarih kha a hmuisa phuah a thim hna. Pasarih lakah ahodah okatha a si? Ahodah atu i hmu si? Ahodah finance si? Ahodah tetra a si? Ahodah alamuza phuah? Jesuh nih khuaruahhar te hna a ser tiah a hoi tawnmi kha ahodah ahodah a si ti kha ka hal hna. Jesuh Khrih nih khuaruahhar a hruai tik paoh ah a hruai tawnmi cu pathum an um. James le Johan le Peter an si. Anmah pathum kha. Oh. James, Johan, Peter. Phili, Phili maw? Peter. Lai holh in Peter. Peter, Peter maw? Mm. Mm. Cucaah ukatha dah hodah si? Ukatha cu Peter an ti ko Won ci tho. Ah, oh. Peter. Peter. Oh, tha tha tha. Sia tetra ta hodah si? Iscariot. Iscariot a tha. Acia finance ta hodah si? Finance hi Andrew sarua ka ti, Andrew. Andrew, Andrew. Ah, Andrew tu si lo. Si lo ti. Si lo. Oh, Philip, Philip. Oh, Philip si. Tun ah atu i hmu ta hodah si? Secretary. John. John. Johan. John si lo. Oh. Johan si lo. James. James. James si lo. Oh. Oh. Mathai si Mathai. Oh, oh Mathai. Mathai ti la Mathai ti la. Oh, kha. Ama kha Bible ah um. A Jesuh nih pasarih a thim hna kha a lo musa phuah kha Bible ah ka hmuh. Hi Mathai hi ca a thiammi si. Mathai hi ca a thiammi a khuan usimu ca a thiammi Apostle 12 lakah bawi ah ka ti lo ta ca a thiammi usimu cu Mathai si. Mathai hi Jericho lampi le Jerusalem lampi le Jerusalem Jericho karah langsung lampi panga an tonnak hmun ah ngunkhuaitu bawi a si. Ca a thiammi si. Amah hi Jesuh nih a kauh i secretary ah a chiah. Recording, recording ka duh ka dah recording secretary ah a chiah i zeitah Mathai cauk hi ama tluk a sau. Thawngtha bia panga lakah pali lakah Johan, Luke, Mark, Mathai ah a dang pawl cu 21, 16 tiah 24 a tial. Mathai 28 tiah a tial khomi si. A tam bik tial khomi si. Zeicah ti amah hi ca a thiammi si recording a si caah Jesuh kong hi a tling deuh i a tel khawhmi hi Matha thawngtha Mathai hi Jesuh secretary Apostle pahnih lakah secretary recording a si ee ti kha philh hlah usih. Mathai tialmi hi a tling bik a si ee ti. Bible chim pawl nih chim mah kha pakhat. Cun ah Philip hi khoika dah recording a si ti nak aa lang ti sia cun kerpeng ta kerpeh ta la tu tu i Bible ka halmi kha minu thongli thonga ram ah kha um nu a tel lo ngakchia a tel lo nu he ngakchia he cu thong ha hlei sila tatau chaw chaw si kho Pa lo lo patling lo kha thong ah a si. Cu lio ahcun Jesuh nih kha aa portaw hna kha nih aa Bawipa hi hna hi a rawl a tam ca khua lei ah ei le din va kawl seh a ti tikah kha Jesuh nih kha nanmah nih Pe hna u. Zeicah amah nih aa kawl lai? Amah tluk i thawngtha bia a ngaimi a nuammi cu maw khua lei cu va kal lai? Nanmah nih pek a dihlak i pe u, a ti hna. Cutikah kha cu bia a hal lo kha ahodah a auh ti sia cu Jesuh nih Filip kha a auh cang. Philip, zeicah khua lei cu kal lai? Nanmah nih pe u, a ti ta. Zeicah Philip kha auh ti sia cu finance a si i amah kut chungah ummi vialte kha taka zeidah ka ngeih, chan zeidah ka ngeih ti kha amah kha a theitu a si. Finance a si ta kha. Cucu finance a si ti kha tehte pia ta. Jesuh nih midang kha au lo. Philip kha au i nanmah nih pek law a ti. Cu tikah Philip nih zeidah a chon? Aw, kanmah chia cu hi zat papi ei awk cu taka hrimhrim lo. Tangka cu hnih lo ka ngei. Amah te nih cun hi vialte ei awk cu cawk hma cu lo. Zeihmah si dah lo. A khim kho lo ee, a ti. Ka ngei lo ee tikah Judah Iskariot bawm ah taka ummi kha Philip nih a theih caah kha amah kha fan a si. Ka za la lo ee zeihmah kanmah ngeihmi chawva nih hin hi vialte ei awk cu a za la lo a ti cang. Cuti Jesuh nih kha a hal hoi cang. Asiahcun nanmah chungah kha chan te hna a tlawmpal dah na ngei men lo maw a ti hoi. A ti hoi tiah Philip nih kha aa thawn hoi. Ah, ahohmah kan ngei lo. Hi ngakchia pakhat pa belte hi ngakchia pakhat belte hi Peter nau Andrew ngakchia pakhat belte hi amah caah aa kenmi amah pakhat ei awk aa kenmi chan panga le nga hmete pahnih ngeih cu lo cu um ee a ti. A sia ka pek u amah kha a ti. A chimnak cu Andrew kha ei hlah seh. Zeidah ka ei lai, zeidah ka din lai ti phan hlah seh. Amah ei awk caah ngakchia ka si, ka rawl tam chuah lai ti chim zong aa fuh ka thei ko. Tina si. Ri ka pek ko seh, keimah ri ka pe hmasa seh a ti cang. Ee ti ngakchia Andrew nih kha Jesuh a va pek hmasa i Jesuh nih amah chan panga te le nga pahnih te kha nga hme te pahnih kha van lei ah a va zoh i thluachuah a hal tiah cu mi tampi pa la lo in thong ah nu he ngakchia he cu tatong caw thong kha hlei si lai amah vialte kha ei ei ba mi kha a le a bawm pahlei nih a that a ti ei kho ti ding a hlei mi kha cu cu Bible ka hmuh cu ta dah ka ei lai dah ka ding lai ti hi ruah hmasa hlah Pathian pennak le a ram ca ra pe hmasa nama na he bawm mi vialte cu cham si lai ti kha Bible ah tehte pia si Apol topo nih a he bawm bik mi cu amah vialte rawl ei om ti lo i khuaria va kal selaw Ro ko sala ati nain Jesuh nih a duh lo. Na ngeihmi te kha phan hlah u. Ro tam ta dah ke ila ke phan hlah u. Na ngeihmi te ahodah a ngeih? Ri ka pek ko. Ti a ngeihmi te chan pan panga le nga pahnih kha pek tikah mi tam an na a pau to pau zau ei mi zapi zau ei ei kho ti lo mi a hlei hman i bom pahnih a chap ve tikah Bible nih a ṭial. Amen. Cucaah Pathian pennak le a ram caah timi hi Pathian pennak le a ram caah kawl hmasa tuah hmasa u timi hi pek hmasa u law timi kha tehte pia ti. Cuka a donghnak ka halmi cu asiahcun amah bawm i a ei i a hleimi bawm pahnih tau chan halo a pih i ei ei khawh lomi a hleimi a tharmi kha ahodah a pai lai? Ahodah a lak lai? Ti kha kal ṭha lai. Batu pai ma le adi tu sam kung lo masa hnai de chian de taung san halo api ha batu a khan sam le ပိုင်ရှင်ငါငါငါ ဟုတ်တာလား ငါတကောင်နဲ့မုံမုံငါလုံးပိုင်ရှင်ကိုပေးမယ်တဲ့ငါ အဲချီချီချီအမအမှန်မှန်အမtu အမမူလားအမမူလားကုံထုမူလားအမခအဟိမိခအဟိမနေလာခေါ်ချလောအမခိမခိမအလာထလာတော့တော့အမဇာဇာလာကမ်ပါတဲ့အထုတဲ့အခုမီအာငါချက်ကစီဂျီဆူတူထထပြချမွေဇာတူနီနီနီထုမ်ဇမ်ဟောလာရမခကောတမ်ဆွလာတိကဖန်တာထွန်တော့တဲ့ခါခိတဲ့ဇာမက်တဲ့ကအာသနီအမထွန်တော့ခါမိမမဲတဲ့ပနီလောက်စကောအမခါဖီဖီလီမီအထစ်သာဖန်စတာခါအထစ်ခါဟဲထွန်တော့အဖမီချန်ချန်ယပငါတဲ့လေငါပနိငါမဲတဲ့ပနိအငယ်တဲ့ထွန်တဲ့ခါကဖာနာမအိလာရကပမစာတဲ့ပကတိတွန်ဇန်မဲတဲ့စင်တဝီခေအန်ဒရူနီကာဝလီနီအဖော်လိုက်အမအလိမိခတိတ်ကြလိုက် อืม ဒီအမှုတန်းတနခအစီတူတူပထင်ပနာရမ်စာရမ်စာနမဟဲဘမဘဲတကအလကီအသပ်ချလေတိခအမဘျခစီတခဂျီစုတွန်ပနာအိုဟီကန်မနိကထေဖျောကထေထမခဟရဲတခအတူဆရမနီဘိုင်ဘယ်အဘူရနာခကထမမစီသူအမှုဆောင်အဖွဲ့ပစရိထုံးပီတတူဥက္ကဋ္ဌစီတာအလိုလိုဟီအတဲလမစီဥက္ကဋ္ဌပပိစတာခွကနေတကဥက္ကဋ္ဌစီတာအတဲကောမစီအမှုဆောင်အဖွဲ့အရအထာမီတူဇမ်လာဇောနာစီယဒီဘဘူနီအမပနိခါတတိစီတော့ဒူဒီစီအပေါ်တွန်ဟလာကအရထက်ဘိမတူအရအထာမီတူဇောလဇမ်အမဥနောခါအရထာမီစီ อืม ဤအမပနိနာဟင်မိရထစီဘုခပဇောလောယေရှုခအကြိုက်အကြိုက်ဇာခါအဒီလာကအဇမ်တာယေရှုအကြိုက်ဒီအမှုကတေအတိဖန်လမ်ကောနာခအဇမ်ဘဘနိကချင်းအမဇောဟန်ခါယေရှုအကြိုက်ဇာနာကံဘွဲအင်မယာဘီအဟလေဝဲနာဝဲနာခါယေရှုပောင်းအဒိလမကောအုံလမကော อืม ချူချူဘဘနိချူ Johan ti cu a chim ti lo i Jesuh nih a dawtmi Jesuh pawngkam ah a dingmi pa nih kha Peter kha innkhar taka sau innkhar a hngahtu pawl sinah kha a va kal i hi Peter hi i chungah lutter deuh law tuala hi lutter deuh law ti a hal pia ti. Ba Johan ka va du la mu Jesuh a tlaih dan kha du la Jesuh nih a dawtmi pa nih kha Peter kha i chungah hi lutter deuh ti a ti a hal pia hna. Amah kha Johan si. Jesuh pau ka um lo ma ko a tli rim lo um kho a ti. Cuka cu tlangbawi pawl nih a hngalhtheihmi pa Jesuh a dawtmi pa nih a ti. Tlangbawi pawl nih a hngalhtheihmi pa Jesuh a dawtmi pa nih kha a ti. Johan hi zeicahdah tlangbawi pawl vialte an hngalhtheih ti si ahcun amah hi a pa hi Zebedi a si i nga lei ah nga a dah a tuahmi si. Nga lei ah tathe nga tlaihnak lei ah tathe tathe ci a si. Jerusalem Jerusalem khuapi vialte ah nga lei ah hotu ber hotu ber nga bawi dah a tuahmi si. A pa Zebedi hi Johan le Johan le Jem hi Zebedi fa a si i a pa rian tuah kha a bawmh ve i nga a tlai tawnmi a si. I nga sa a thaw a thawmi a thaw deuhmi nga nga lak ah hi a phun phun um caah a thaw deuhmi nga a phun a tha deuhmi hna hi zingka te poah ah hin tlangbawi Jerusalem khua ah mingan bik a simi tlangbawi hna sinah hi Johan hi a pa nih a fial lama caah atu le atu tlangbawi inn ah hi nga sa a va pek tawn i a va kal tawn. Nga a va pek a va luk lama tiah tlangbawi inn hmai ah sentry a cawnmi duty ralkap pawl vialte nih kha Johan cu a theih dih cang. Atu le atu tlangbawi he inn ah kal tlangbawi pa an i theih i takasau ralkap pawl he kha palik pawl he kha an i theih dihmi minung si caah kha Baibal ahcun tlangbawi pawl nih theih hngahmi Jesuh nih a dawtmi pa nih kha Peter kha inn chung ah ra duh bah seh a ti i a lutter ee ti kha Johan kha va zoh law na hmu lai. Amah kha a ral a thami midang nih a tlih zong ah kei cu ka tli lo ti amah kha Jesuh vailamtahnak a khel lio tiang kha zam lo i Jesuh pawngkam ah a dir ngammi a si. Jesuh nih a thi deng ah bia a chim i vailamtah a tha i a thi deng ah kha a chim i Jesuh nih cun aa thawh i Jesuh nih a dawtmi pa sinah kha zo tuah na nu hi a ti. A nu cia khi zo tuah na fa hi a ti. Jesuh cu a thi cang i Jesuh nih a dawtmi nu nu cu an Jesuh nu Mary cu a inn ah a hruai tikah a til a ti. Amah lo kha Johan kha si ko. Cu tluk i a ral thami Johan a si ti kha lo mu ca phua Johan le Jem hi a ral thami si ti. Cu hnu ah Jesuh Thiang Thlarau a va co i Jerusalem khua kha thawngthau chim tikah mi tampi nih a piathar i Jesuh pa ti kha um cang. Judah mi kha Israel nawlbia i a kalmi paoh kha Pathian thlarau nih thawngtha a chimmi kha rianṭuan tikah mi tampi nih a lung aa thleng i anmah Jesuh a phuah lei kha um tiah kha Israel tlangbawi pawl le hna nih a thing a hmu i Herod siangpahrang sia kha a chim ta tai de da report a pek ta hi lamkaltu hna hi amah tluk hi bia chim tikah mi tampi lungthli ka thleng le ma hi hna hi nanmah nih ka bawmh law ti a chim lio kha Herod siangpahrang nih palek pawl hna kha a fial hna i Jesuh min i Jesuh min hman i thawngtha a chim na kha chim ti hlah ti a sik lio ah kha tatti sisi a ka chim ruangmah lai a ti ngammi cu ziam kha a si. Hi chim ti hlah a timi kha a duh lo. A chim lam ah caah Herod le palek pawl hna nih kha Jeim kha a hngaw a tah i a thai a ti. Jesuh mi mah tak a thi hmasa bikmi cu a ral a thami a hmusa phual chungah a telmi Johan a naupa Johan a upa Jeim kha hmasa bik ah a thi ai a ti. Jesuh mi nih mata hmasa bik cu Jeim si ai ti kha lamkaltu a ngan pahlei khat chungah kha va zul na hmu la. Cucaah anmah unau pahnih hna hi Jesuh nih a ral a thami a lungmucau phuah chungah khua a ser deuh ah siseh, amah te ram ah aa thup lio ah siseh, khoika paoh a kalnak paoh ah a chinpi lam a hoimi hna cu Johan le Jeim ko Jeim anmah unau kha a si ee ti kha ka chim duhmi si. Mang na fiang ta ti. Amen. A fiang tuk fiang tuk ka pa. Tu mah kha Bible kan i si. Wakhat cu cuka bia pakhat ka hal duh tham cu Peter kha Johan nih Peter kha inn chungah kha luh a duh ko nain a lu ngam lo. Taka taka sau pawl nih kha a ka thei lai a ka tha lai ti kha a thi phan caah kha a lu ngam lo. Hi Johan nih kha a ra chuah i Peter he lut te ko ti taka taka sau inn kha a hngah mi hna kha a chim tikah Johan kha a theih hngalhmi si tiah e a ca balu ko seh ti a luk. A luk tiah kha voi thum khapau ka mah a thumi meipau ah a thumi hna takapau a sam paw hna ni kha Jesuh kha voi thum bia a hal. Peter kha nangmah hi Jesuh Jesuh a zultu na si ko lai. Jesuh na zulh kha kan hmu hna ee ti bia chim. Aa phet ka si lo ee ti ta. Pakhat pa nih kha ra hoi na si hrim hrim ko lai ti tha. A thei ko nai na bia chim na hol ka thei lo ee ti hoi ta. A voi thum tiang kha aa pheh. Ar khuam ba ta ee ti Bible nih. Asian cu Jesuh kha Peter kha zeicah Jesuh a zultu pipi a si ko nain ukatha president pipi a si ko nain Johan le Jeim hmanh nih aa pheh lo i thi thi nu nih Jesuh hnu a zulh ko nain zeicah Peter kha ka si lo ee ti voi thum aa pheh kha ka hal hna lai. Ukatha pi si cu. Cuka Bible nih voi thum bia hal lio kha kha dum bia tuala um mi hna nih a voi thum na bia hal mi cu na ho zeitah na ho ka the lo na ka ti na chim ka the lo na ka ti keimah te Jesuh a a zultu hrim ka si lo na ti hoi nama na ho hrim ba adang ka the ko ta nama na bia chim na ho hrim hi ai adang Jesuh a zultu na si ti na holh na bia chimmi holh hin tete pia cang ti. Zeidah holh a si ahcun na holh khi ma ka hngal a ti. Galilee holh na bia chimmi na holh a tan thuat saka pole a tan ne mi wo ti de Jesuh e tapi do phi de da mi pyo pung so pung a tan thuat ane ti ba de ti than. Zeidah Jehovah holh Galilee holh in holh Galilee holh in. Oh, Galilee holh cu zeidah zeidah si Galilee pawl holh khi zeidah um a si ahcun Judah mi le Galilee mi cu aa lo ko cu ta. Hakha kawhlun le khuathar pe cu cu Hakha kawhlun holh le khuathar holh ta lo ko cu ta. Galilee holh le Jerusalem holh cu zeidah aa dang? Ai lo deuh lo eh, an a cawi dang eh. A si ahcun na holh hrim a dang a timi kha Galilee pawl hi cu mi raltha a si. A khuapi hi Kalalik pawl hi mi raltha si. Kanmah Hakha ka chim ti lo. Kanmah Maram nih cu mathu makha ka ti. Midang nai a thu choi deuhmi a raltha mi phung si ta kha a bia chimmi hrimhrim kha a hrang ko le ta. A bia chimmi kha a niam te chim kho lo. Zei paoh chim ta a hrang a hrang i bia chimmi kha a tan thua kha a hrang e ti. Amah ta kha na bia chimmi a tan thua hrim ni a hrang hi ta. Kanmah Jesuh a zultu hna Galilee pawl na si tik te a fiang ko hi ta tina kha si ko. Hi sia cun zeicahdah voi thum a pheh? Cu tluk in mathum kha ralthami nih ukuthapi nih zeicah voi thum a pheh? Thih a ṭih ruangah. Thih a ṭih ruangah a pheh. A dang pawl tah? A dang van phi ve cio he. Thei hngalh ko nak si ko. Van van chim cio ko. Ka ama Amah cu a thei kho lo. Keimah ka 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 chim ko lai mu. A har doi mu. Siseh siseh. Thiang Thlarau a co lo caah teh. Thiang Thlarau a co rih lo caah. Thlarau co lo a si bel lai lo. A si bel lai lo. Keimah ka chim ko lai mu. Eh eh eh. Profet bia hi bia pakhat um. Profet bia nih a chimmi cu tuu cu tuu hruaitu cu tuu chung kha a tlaih lai i thah a si lai. Cu tikah tuu vialte cu a zam dih lai ti hi profet bia um ee Jesuh nih a ti. Cucaah lamkaltu nu zapi hi profet bia um ciami a si caah profet bia ah Jesuh cu tu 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 hruaitu cu a tlaih lai i turul cu a zam dih lai timi bia um caah kha tuzan hi cu keimah cu ka no le a ka tlaih cang lai. Rom ah ni fialmi ralkap pawl nih tuzan cu ka tlaih ca lai i na zapi na zam ca lai ti. Amah kha profet bia um ciami a si ee a ti pah. Thei tam ti. Si si si. Mah ti ah cu a dilah nih kha aw biatak pe si cu profet bia nih um ciami cu tuzam cu tuzam cu zam a si ta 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 ti ko si kum nai Peter nih kha a duh lo. Profet bia um lo um lo a san lo. Kei cu ka zam lai lo. Na thi na tiah a tu lai ti ta. Jesuh a thi hung ta. A thi hung ngai. Profet bia kha zei a rel ta kha Jesuh nih a thi hung. Peter na ngam taktak maw? Tuyan hi ar a khuang hlah voi thum naman na ka pheh hmasa lo cu ar khua lo ti cang. Kha Peter kha a palhnak pakhat cu profet bia kha a zah lo. Profet bia kha zei rel lo. Profet Chicago mathim mi pu le a zom tai na si mu. Ama zan kha cu profet bia nih a chim ciami cu Peter kha a zam thrim la mi si ko. Ta kha profet bia kha ngai sal aw a tak ta Pathian ka Bawipa profet bia um ciami cu kanmah cu ka zam ko ta lo cu ta ti awk ka si ko nain a ti lo i ka zam la lo ee a ti bia te kha Jesuh nih a thi hung i Peter kha tuzan hi voi thum naman na pheh hmasa lo han cu ar khua bal lo ee ti cang. Amah te kha Simon Peter uk thapa nih a palna bia pakhat Jesuh kha a tan tuk caah a si ko nain a chim sual bia cu amah kha si. Bible ah va zoh u law Peter nih voi thum aa pheh lai ti bia pakhat hmanh profet bia um lo. Peter nih voi thum pheh a si lai ti profet bia um lomi si. Amah kha amah sulmi profet bia kha a zah lo. A zomtai ti si. Cucaah kha Jesuh nih a thing hu i tutan hi voi thum Naaman na ka pheh lo sian cu ar a khual lo ee tikah a chim ee ti kha ka theih awk a si. Cuka kanmah vialte nih ka theih awh herhmi cu Pathian bia hi zom ve hlah usih. Pathian bia nih tuah u ti u timi a um ciami bia vialte zah ko zom te hlah. Nangmah duhduh kha Pathian bia kha thleng hlah. Nangmah duhduh Pathian bia kha tuah hlah. Na tuah kho lo dai te um ko. Na ti kho lo ati dai te um ko. Nangmah duhduh tuah an tuah kho lo. Ti an ti kho lo na hi. Midang ti mi dang kha cusa midang ti mi dang kong na chim. Nangmah nan na ti tun lo. Midang thlacam mi dang kha na susa. Midang thip mi dang na susa tu e kha na ti. Adong na na ba kha Jesuh a phet um si te lai. Ti nun si. Cucaah Pathian bia hi zah u si ti hi mi tampi nih Pathian bia a zah lo i a duhduh midang Pathian zumhnak le tuahsernak ko kha a chim sawhsawh amah nih a tuan tu lo le kha a ti khi pawl hi ki dong hna i a cu Pathian nih a cungah kha sawhphawknak a cungah a tlater i harsatnak tampi a tonmi keimah le tui ka hmun um ta. Cucaah Cinmau hi Pathian bia hi zah usih. Ka tuah kho lo rihsia dai te um usih. Chim hlah usih. Tuak ri usih. Ka tuah kho mi kha tuah usih. Ti kha Peter ba Pathian bia Pathian bia zah lo i ka um sual cun kanmah kha muan ka pho lai ti kha chim ka duhmi si. Amen. Kha cu a ralthami Johan le Jeim Peter pathum lo kha Jesuh nih tlang ah kha a hruai hna a ti. A dang vialte kha tlang tlang tang ah kha kha hika rum riu ti a ral a thami pathum Johan le Jeim le Peter lawng kha tlampi ah kha a va hro hoi i Jesuh hmai aa thleng a ti. Jesuh kha a hmai aa thleng thiangmai i tlampi ah kha a nuam ngai ta. A nuam tuk i tlangpi ah kha Jesuh hmai aa thleng. Cuka cun van kha a hun i minu pahnih Jesuh pawngkam kha a ra tum. Pakhat cu Moses si a ti. Pakhat cu Elijah si a ti. Anmah pahnih kha a tum. A ra tum i Peter cu aa lawm tuk i a lung aa lawm tuk caah kha bia a chim. Bia a chim. Bia a chim sual. A chim sual ka ti ko lai ta. Bia a chim sual. I bia chim sual mi hawi cu Bawipa hika hin nangmah umnak ca pakhat Elijah umnak ca pakhat Moses umnak ca pakhat thlam pathum ka ser lai a ti a ti. A ti ko lo maw? Si. Bible nih amah te chim ti. Si si si. Amah do kha Peter kha a chim sual he ti. Chim lo awk kha aa lawm tuk ah a chim sual he ti. Jesuh nih ka khan mah bia a leh lo. Zeicah a leh lo? Ti kha ka hal hna lai. Amah ka tluk a lung aa lawmmi, amah ka tluk i a lung aa lawmmi, aa lawm tuk hi hrang i a thinglung vialte aa thleng dih. A nuam tuk Elijah hmai hmuh, Moses hmai hmuh, Jesuh kha a hmai aa thlek ta i amah hna he hmuh kho te a zulh lio ah i amah hi cu Israel bawi si lai i David a pa a pu David thuda a thu lai mi Israel bawi a si ko lai a ti tawnmi kha amah ni ah kha cu cu hmai aa thleng ta i Israel bawi a si lai ti ti lo a hmai aa thleng ta ta kha anmah he kum thu thu um lio ah um dan kha a si ti lo i a hmai aa thleng ta kha a hmai aa thleng ta kha aa dang ta Peter kha aa lawm tuk caah kha Bawipa hika um ko usih cam ko usih cam lengmang ko usih nangmah ca pakhat Elijah ca pakhat Moses ca pakhat pathum thlam ka ser lai ti cang Jesuh nih ka khamh ah bia a leh lo zeicahdah bia a leh lo ti kha ka hna kha mah khi cu Mi tam deuh nih kan rak phit tuah u. Si. Rak kan phit piak u. Ah, kha phit tuah phit tuah. Ti dah bia le lo. Ka hin thawngthan hnu lawngah na chim te lai a ti. A thawh ṭhan rih lo caah a si a ti. Zeitiang? Zeiti ti caah? Aw, thawngthanh thawngthanh hnu lawngah na chim te lai timi cu Jesuh Khrih nih Thawh ṭhan hnu ti si thawh ṭhan hnu. Oh, sorry, thawh ṭhan hnu lawngah. Okay, sorry, si ka ngaithiam u. Thawh ṭhan hnu lawngah na chim te lai. A thawh ṭhan rih lo caah a si ti ko he. Ah, mah si lo. Amah cu lampi ah a rak tum lio ah, tlangpi a rak tum lio ah lampi ah chim a si ko. Hi keimah hi thil na hmuhmi hi keimah thawhthan ah na hmuh rih lio chan cu amah bia he chim sawsawh na ka phi riu a timi si ko. Amah ka ta adang si. Atu bia hal na si lo. Kan nan leh lo cu keimah nih ka leh la he. Oh. Ah. Siseh. Ah, ka pa keimah nih ka leh la mu. Se kha ka zon nih ah thlam a sak piak hna a si si ah khan cun Jesuh Khrih nih ai tinhmi kha mu. Ah Joel chung i ni hmanung bik ahcun mi kip sinah Thiang Thlarau ka toih lai a timi kha a tling kho ding si ti lo. Jerusalem temple pi hmanh kha ṭheh ding kha simi kha atu cu Peter nih kha ka zawn ah khan inn a sak sual ah khan cun kha ka zawn tlang ah khan pei Bawipa kha an va biak ṭhan cang la cu. Mah ruangah khan Jesuh Khrih lungwah a leh lonak si. Amah cu amah te hmu lai. Phungthu te hmu lai lo. Zeicahdah ti si ahcun Peter kha bia a chim sualmi cu Jesuh nih Peter a kauh lio ah khan nangmah cu nga na kai ti lai lo. Thlarau tlau tam tlaih awk caah auhmi ka si, auhmi na si tiah a auh ciami kha thlarau tlau tlaih awk ah auhmi kha a philh i amah pakhat lulawmnak kha a ruah i tlang ah um awk aa timi kha na duh lo. Cucaah bia a leh lo a ti. Na fiang ti. Fiang fiang fiang. Thlarau tlau mi tampi tlaih awk caah nangmah cu ka auh nga tlai ti hlah. Thlarau tlau na tlaih cang lai. Thlarau tlau tlaih awk ah kauhmi kha kauhmi kha a philh sual i amah Jesuh he fellowship nak Thiang Thlarau nih a khat ti ah kha a lu a lawm tuk i tlangpi ah kha thlam tuah i um aa tim caah kha Jesuh nih a duh lo caah bia a leh lo ti si. Amen. Upa papi malai upa papi malai upa papi nih bia va hal i bia taktak ba ti va hal i ah thlam ba ti ko sak lai nangmah caah Elijah caah Moses caah thlam ka sak lai ti bia chim i Jesuh nih a va leh lomi kha cu ani zak te kual cu ta ko tuah Peter kha ani zak ngai lai oh ma bi ma bi ma pio me me ka pio ma bi chim lo bia ka chim sual ta te a ngai ching ngai lai mu mi fa nau ama kha Jesuh nih ka khat ma bia la lu tia kha um a ka pal cang ti kha a thi ko lai ama kha kan ma dau hi mi tampi nih Thiang Thlarau ka khat ah hin midang thlarau tlaih awk kha kan i tim ti lo i kanmah nuam lo lo ka kawl i um i ka tam cu mu. Kanmah Thiang Thlarau nih ka cungah ra i ka lung a kha khamh ka fiang kan lawm ngai dah tikah kha midang sia kha thawngtha chim ti lo i kanmah pum kha lo chung kha lo kha lu nuam te um maw a duhmi Peter he arsa ei timi dah kum to cu mu amah kha a si lo ee ti kha amah tete piah kha cia cun amah lio ahcun a dang pahnih Johan le Jeim kha cu dai te um ko bia chim lo um ko i Moses kha a ra lang Elijah kha a ra lang cuka bia a rah cu hi ka fapa ka dawt ngaimi si ee amah nih bia an chimmi vialte aw kha ngai piak u ti kha van i ong kha aw kha ka chuah. I Johan le Peter nih tu hallelujah a pek ko. Alam ngai ve. A bia ngai u. A bia chimmi pa al hlah u. A bia ngai u ti kha si. I cuka cun uh, Moses kha zeidah ka tuah? Elijah kha zeidah ka tuah? Elijah le Moses Moses le Elijah a rat ah kha zeidah hmelchunh ah um lai ti kha biahalnak ka tuah tha lai. Ka hnu le cau pakhat ka tel ca so pakhat amah kong kha char maw pakhat ka tel ca. Amah a theimi num ri maw? Keimah ca ka tel kha tha ten ruah than sa cu Moses kha zeidah ka tuah? Elijah kha zeidah ka tuah? Jesuh amah lo i a hmai thleng lo i Moses ngei ngei Elijah ceng ngei ngei kha tlangpi ah van a hung a ra tummi kha Judah ka tuah Judah ka ti ti kha hmelchunh ah um maw ti kha kha ka phi tho. Ha a kan zohmi vialte mah van phi u mah nan phit nan phit Van phi ulaw mah ti hnu khan ka chim ve te la. Moses cu hruaitu lian ngan bik a si caah a si ti. Zeitia? Moses cu hruaitu lian ngan bik a si caah a si ti. Cun Elijah teh? Elijah cu profet lian ngan bik a si caah a si ti. Ah, amah biak cu amah hum lo a. Amah ma ya bu. Amah ma ya bu ti. Ong hot na hmu la lo e ti. Khai, ah keimah nih ah Moses cu ah nawlbia vialte mu, nawlbia le phunglam vialte, Ten Commandment le ah khi Ten Commandment le ah 613 law ti. Makha vialte kha uh, represent a tuahmi si. Uh, uh, kusa piuhmi mu uh, nawlbia le bia vialte kusa piuhmi si. Cun Elijah Elijah cu prophet vialte kusa piuhmi si. Cucaah cun prophet nawlbia le phungbia le prophet vialte a dong cang timi makha kha vialte kha Jesuh Khrih a tling cang timi kha uh, Jesuh Khrih kha khi an hong ton i an hong chimhmi si. Mm. Amah cu amah ya bu. Amah hmu tu la lo. Uh, Ma kul lo hong first la. an ra e ti. Zetia. Kan kai mi a si caah a si ti. Amah cu amah hmu la lo. Uh. Cel ke man ka chim ko lai mu. Thei ti lo. Mm. Ka nu le au kha ca ka tel ta ama khan na ruah tawn ca si ca ka tel mi na rel tu ta. Atu ka hla mi vialte kha ka hal mi vialte kha chauk sarmo ka tuah mi bia ka hal hna cu sarmo ka tuah mi kha ba lo ti ko lai ama kha sarmo kha tha ten rel ca comment pe so soi na du ta tak in Pathian bia kha bia kha na rel lo ca kha na thei du cu ta ti Peter kau a mu sa phuat pa choi kong kha tha te be sarmo ka til ka til du ta cu na rel lo ca si i dong kha Moses le Elijah tlangpi ah Jesuh hmai aa thleng lio ah a ra tumnak chan kha cu hiti si. Moses cu a thi cia i varam a kaimi si. Bible kha va zoh u law Moses a thihnak a vuihnak Moab ram ah kha a vuih ko nain Israel pawl nih a thlan kha a kong lam ah hmu ti lo. Atu tiang hi Moses a vuihnak thlan kha a kawl i hmu ti lo. A vui ko vui ko. Kawl i a thi ko. Jesuh nih van cu ah Pathian nih a lak ca tina si. A thi ciami vang cu ah a kai cangmi a si ee a ti. Moses hi a thlan hrimhrim vawlei a um ti lo. A thi ko nain. Cu zeidah ka tuah sian cun mithiang thothan hi a um lai ti hi keimah tette ka si ee ti tette ka piami si. Thothan hi thi hnu ah thothan ah kong Paul le Jesuh le Peter le profet tampi nih thothannak ko a chimmi bia hi bia hmaan taktak si ee mah hi ma Jesuh bia ka ngaih lo caah Pathian bia ka ngaih lo caah Pathian nih a thing a hung i kan ram thleng manh lo i ram ah Moan ah a thimi ka si i a ka vui ciami si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a ka dawt caah atu cu ka tho ṭhan i varam ah ka um cang ee. Mithi thothan hi a um lai timi tehte caah ka ra ee a ti. An ti tham ti. Si. Cu hnu ah Elijah zong hi Elijah hi thi hrimhrim lo i a pum i Pathian nih vang cu ah a lam i si. Elijah a ran ah cu thi lo i Pathian Jesuh a ra tum ti ah hin kanmah zultu vial zultu vialte hna hi vanram ka kai lai. Nunnak nu nih pum Pathian ka thleng dih lai i vanram ka kai ko lai ti hi thothan ah um hrim ee keimah hi thi lo i vanram a kaimi ka si ee ti tete ka pemi si. A thi ciami caah thothan ah caah Moses tete ra i thi lo i a nu nih Pathian nih vanram kai awk ah a caan a phan tiah a kai laimi hna caah Elijah a ra ee ti hi amah tlangpia hi tete pahnih a chuah ti. Amah ca kha a rami si ee ti kha tlawmpa amah kong ah kha a ral thami Johan le James Peter pathum tlangpi ah hoi hna i amah Jesuh hmai thlengnak kha kanmah kan zapi nih ka theih thiam cu amah kha a si ee ti kha tlawmpa ka chimh thanmi si. A ṭha tuk ṭha tuk ka pa. Amah ka a fiang ta ti. Cu bat cu atu tlawmpa nanmah lei tah bia hal awk um kha maw? Na lung a fiang lomi amah bia chung a si lio zongah a dang lei deuh a si zongah na lung a fiang lomi um hnga maw? Si. Biahal biahal ding neimi nan um maw? Bible ca fian deuh lomi tete cun cawnpiaknak chung zong siseh cawnpiak ciami ninga zan nga chung kan rak kalnak zing ninga chung kan rak kalnak chung zong siseh a fiang lomi tete um sual ahcun ka hin comment in halnak tuah khawh si timi kha van chim kan duh. A fiang tuk i halawk um lo an ti ka pa. A fiang tuk le halawk um lo ti si. Oh, ka lam ka lam ngai. Pathian bia cu amah kha si ko i. Pathian bia ti kanmah ka lungthli ah ka fiang tiah hin ka zumhnak a fek ve cu mu. Ka fiang fai lomi cu ka zumhnak kha a fiang fai lo ba tu ka um ve cu mu. Cucaah Pathian bia cu amah kha si ko. Pathian bia kha Pathian cu pakhat ka hal tha lai. Ka pa Amah bia pek lai. Oh, vai malo na na hal hlan ah ka hin Van Bawi Uk timi nih khan peknak hmunhma hi a biapi maw? A, a hmunhma hi a biapi maw ti peknak hmunhma maw? Pek kha na kan fial. Sitfeih tu kha na kan fial. Oh, peknak i a hmunhma kha a biapi maw? Neya neya uh, neya neya. Oh. Amah hi cu a hmung hman ti khi cu Baibal hrimhrim nih a hmung hman kha a ka chim ciami si ko i a hmung hman cio ah kha a biapi ko. Upama cheuhra cheukhat kha a hmung hman cu Pathian biakinn hrimhrim ah kha va kalpi i Khrihfa upa nih sinah kha va pek i biakinn hrimhrim ah kha thing a hau. Amah ka a hmung hman cu ti mu. A hmung hman ti cu. Cheuhra cheukhat sia cu amah a hmung hman hrimhrim ah kha pe a hau. Amah ka a hmung hman a biapi si. Cheuhra cheukhat kha a hmung hman ah pek lo i kanmah duhduh i mi sifak kha va bawmh va bawmh pathiam si lo. Amah mi sifak sin va bawmh a si ahcun a hmung hman ah na pek ti lo caah thluachuah na hmu ti lai lo ti si. Cucaah a hmuh man cu amah a nei ah hrimhrim ah kha va pek awk kha a hmuh man si ko. Cu ba tu i a hring hmasami theitlai hmasami te hna kha bia in hrimhrim va kalpi va pek awk kha a hmuh man si ve. Missionary caah rianṭuan ah a si ahcun missionary caah thalawm chiahnak bawm ti ko le dah. Missionary lei ah a tlaimi pawl nih hika hi chia hna u a timi a chiahtu min a kha na va pek ve ahcun a hmu man si ve ko. Cu bantuk i mi sifah pek u ti cu Pathian bia nih a ka chim caah ngata kha pe u a ka chim caah ngata taktak sinah kha ka pe ve awk le mi sifak bawmh a herhmi taktak sia kha ka pe ve awk kha a hmu man si ve ko. Cu bal zumnak thlaici tugu lio hi zumnak thlaici ti hi cu nangmah nih na zummi nangmah nih aw amah pa hi thla ka cam piak lai i amah nu hi thla ka cam piak selaw amah pastor hi amah evangelist hi amah Khrihfa upa hi amah sinah hi zumnak thlaici ka tuk lai i amah nih thluachuah ka hal piak lai thla ka cam piak cu thluachuah ka hmuh lai ti anmah thinlung ah a zummi kha a hmu man si ve ko. Cu ba a hmu man ti khi cu amah kha cu tikah amah le nei a cio ah kha a hmu man a si dih ko ee aa lo ko ee ka chim ding mi si amah kha bia a halnak si maw? Si ka kai lawm tuk ti ka pa kai lawm tuk ati amah kha a halmi si ko rua cun ka hin atu nai bia hal kha van bawi uk si i amah lila nih khan na van chimmi vialte hnu ah khan kai lawm tuk ti kha a vun kan leh cang i cun bawi vel pa timi nih Raldoh awk a si lo, kan ngaihthiam hna awk hrim a si a timi pastor te an um. Mah hna hi mah hihi sual a si maw a ti. Bawi Vel pa biahalnak si. Amah khi cu Pathian bia a theihfiangnak kha a tlawm deuh caah a si kho lai i ngaithiam cu ko si lo mu. Mah khi cu Se hal ciami si Pathian bia a theihfiangnak kha A tlawm deuh caah Pathian bia kha a kau rih deuh caah a theihfiangnak kha a tlawm deuh caah a chim sualmi a si ko lai. Ngaithiam ko usih. Amah hi bia le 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 ma si lo, al le ma hal mu. Se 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 kan lawm ko pa. Ka hin bawi vel pa ma kha kha a zan khatnak le zan hnihnak khan rak chim cia pa mi kha si cang caah khan te atu ka pa nih man leh mi kha rak i khat mi si. Cun Salai Lian Bik Thawng timi nih zumtu hi kan thih bak in pa sin van ah hin kan kai lai maw? Kan kai lo a si sual ahcun Jesuh rat hlan tiang khoika dah kan thlarau a um a ti. Oh, amah khi cu Bible nih a chimnak cu Bawi Jesuh nih a ka cawnpiak i khi cu Paradise ah na ding lai ti cu Paradise ti hi varam si ko ah varam cu ka kai ko lai. Keimah lam ah ka hmuh lio kha varam ah um ti ko. Sihmanhsehlaw caan kha Pathian Bawi Jesuh mithiang laknak kha um rih lo caah lo ngang riantua tawa kha cu um rih lo. Riantua tawa pek ti kha cu um rih lo i amah kha varam dih lai ka phan ko lai i nuam te ka um lai ka ei lai ka ding lai amah kha si ko. I thothannak hnu ah caan a phan tiah kha Pathian nih lapsop hna te hna rian tuah te hna kha phun phun deuh varam kha a um lai. Atu hi te lawlaw cha cu ding kha sawsawh kha si ko i paradise ti hi varam si ko. Varam kan ding ko lai. I rian te um lai lo. Se se kan Ding sawsawh si ko. Fian lai ka zum. A caan phan tia kha a caan phan tia kha Pathian nih laksawng ka pek lai. Ka tuan man kha ka pek lai. E bawi su thu da tu bia chim lai. I nom lai. Ma ka tu a caan a phari lo. A thimi thi popo dai te bara ma kha nuam te um ko lai. Pakhat le pakhat ma nih kha bia ni ruah tu lai lo ka ti. Keimah ka hmu mi ka thu di ko. Bia ni ruah mu ka thei lo. Si si si. Mah kha vial kha si ko ka pa. Nangmah nih khan kan hal cang ko. Ah, cia cun atu caan kha a sau pa ca i. Pakhat kha biahalnak ka tuah thalai. Amah hnu ka ka ter ta lai mu. Atu hi mi thla tam ah Bible chen a kai lai mi mi ni panga. Nga chel po India ki ko na bi na ke man tram che. Ko na ma Rei ke a ar ke la ti mo a Bible chen kai lai mi pawl kha panga a ra i thla tampi o si hu cang atu pakhat la kha bia la ka tuah lai i caan ka dau ter ri dai mu. Siseh siseh kan i lawm tuk pa. Atu atu i bia hana ka tuah lai mi cu 30 le kum riat mizaw pa kong kha ka hal tuah lai mu. 30 le kum riat mizeng pa kha Jerusalem khua kuka pau ah tidil pakhat um. Tu tidil ti pakhat um i amah tu tidil ah kha vanmi nih kha a can can ah a ra tum i tidil kha aa colh lio ah aho paoh nih a luh ti chungah a tlahmi a luh mi vialte kha a dam ee ti. Mi pakhat a si lo. Mi tampi zai dawh si kho. Khika a pil i a pil ti aa cawk lio ah aa cawk lio ah aa pil mi paoh cu pakhat a si lo. Aa pil ti aa cawk lio aa pil mi vialte kha a dam ko lai. Amah kha amah ka kha mi pakhat pa hi 30 le mizeng si i 30 le kum riah a pawngka kha eik ta a ti. A dam kho lo. Amah kha Jesuh nih a ra i dam duh maw a ti. Ka duh tuk ee ka pu aw, kei cu dam ka duh caah 30 le kum riah hika pawng hin ka ik ta. I ti aa tlok tiah hi kei cu hoitu ka ngei lo caah aho hmanh ti chungah a ka a ka hlawt a ka pai a um lo caah atu tiang hi ka i ko ee ti. Khakha Jesuh nih tho law nin phah la law kei kal tuah a ti a ti. Amah Bible bia kha ka hal lai a dong na mu. Sian cu ama 30 le kum riah ekimi a timi pa kha aho dah a si ti kha ka hal lai. Batu le tong sa ni ei de luka lua batu le. Sian na pi ka ban phita ka kan hule kin ma boi ko boi kha cha ka tel ta. Atu kha amin mana amin mana na, na kan hal. Oh, aza amin da pi kha oh. 30 le kum ria ekmi pa kha aho dah si ti kha. Thaizing ah kan phi te la ta ko. A si lo. Atu si atu ka atu ka atu na. Thai si lo atu atu ah. Oh. Kha 38 mizaw pa kha amin ho dah si timi kha van van ṭial cio ko ne u. Theimi theimi kan um maw? Kha a phi min maw? Simon Ma kong ka kan hule ta ka ta ta tia. Simon na ti. Simon. A sia lo ama tu a hla tu a hla tu ki ki mal ka ka kun halai mu them ha mo. 30 le kum riah i mi pa kha ahodah a si ti kha. Ka theih ko na tin ka phil e. Ka hnu le kha ca ka chuah ta lai. Voi kha sermon ka tel ta lai. Mizeng pa si. A min zong ah mizeng pa ti si ko kha ti. Salai A min zong ah mizeng pa. A min zong ah khan mizeng pa tiah ai ṭial ko ee ti. Mizeng pa cu ta ahodah si ka ti ta mizeng pa cu a min mulu ta mizeng pa ti. A min aa ṭial lo. Mizeng pa ti a min mulu ta. Kha na phimi ka hla tuk i keimah ka chung ko lai mu. Kha som thu le kum ria ti dil paoh ah i pa mijel pa kha ahodah a si ti ha cu Israel pawl hna kha a si a ti. Oh. Som thu le kum kum ria a tlaumi lampi ah Egypt ram ah ra chuah i Kanaan ram luh kho lo i som thu le kum ria chungah a tlaumi Israel pawl kha a si a ti. Oh. Israel pawl hi Israel pawl Israel pawl si ee a min hodah si tiah cu Israel pawl kha hna si ee an ti lai. Oh, ṭha tuk ṭha tuk. Israel pawl hi Israel pawl hi Bible kha va zoh law ku 40 a kal e ti. Kum 40 a kal timi khi cu a hmang ko nain Pathian nih Kanaan ram hi Israel pawl kha Kanaan ram a pek tikah khan kalnak lampi kha pathum a um. Egypt ram i Kanaan ram kalnak lampi kha pathum um ee Bible nih a ti. Pakhat ah cu Syria tlang lampi a si ee a ti. Amah Syria tlang lampi khi cu Egypt ram i ni 11 kal i Kanaan ram phan khawh a si ee ti Bible nih. Amah kha ni 11 a kal ah cu a phan ko lai a ti. Sihmanhsehlaw amah phialan sawkah Indian pawl nih ti kanmah Kawl hawi cu phialan ka ti ko lai dah phialan ni 11 kalmi lampi kha um ko nain Israel pawl hna kha mi ralchia a si caah amah ka lei cu dohnak te hna a tam tuk i ral dohnak a tam tuk caah kha a va kal a chia cun ral an i domi a hmuh tikah a ral a chia lai i a kir sual lai ti kha a phan caah Pathian nih a hoi duh duh ee ti. Hi Bible nih a chimi lampi pahnih ah cun Kedesh Barnea lampi si ee ti. Kedesh Barnea lampi ah kha a kal ah cu zeihmah a hnau seh um lo i ram ah kha a kal lai i kum hnih a kal tikah Kedesh Barnea kha a phan lai i a luk lai i Kanaan ram kha phan awk si ee ti. Mah Pathian nih a hruaimi cu kum hnih kalnak lampi kha a hruai i kum hnih a kal tikah kha Sorry si, kan ngaithiam u. A phone a ra rua. Tutan ka pa cawnpiaknak he na aho cio paoh kan khuaruah nan khuaruah har cio ko lai. Baibal ca kan rak theihmi tete tampi anih hi a lak Baibal a lak dan le a kan cawnpiak dan he ai dang ngaingai. I khuaruahhar ngai si. I lawmh zong a um taktak. Kan thinlung ka aupi a kan onpiak. I si kan i lawm tuk. Vei ah a kan zohmi vialte tuzaan kha nazi pakhat le cheu dengmang si i khakha khap khi kan kal tawn ning te kha si ko. E, mah hi hrawnghrang ah hin a phone line kha a rawk lengmang le ti. Cucaah cun thaizing tu ah kan i tong ṭhan te hna lai timi kha van chim ka duh. Nan zapi tein kan i lawm tuk. Chun ṭha dih hna u, mang ṭha dih hna u timi kha van chim ka duh. Thaizing tu ah kan i tong hna lai. Bawipa nih nan zate thluachuahnak pe hna seh.